690. fundur bæjarstjórnar Reykjanesbæjar haldinn í Merkinesi, Hljómahöll, 4. febrúar 2025 kl. 17:00 settur. Viðstaddir eru bæjarfulltrúarnir Aðalheiður Hilmarsdóttir, Díana Hilmarsdóttir, Guðbergur Reynisson, Halldóra Fríða Þorvaldsdóttir, Helga Jóhanna Oddsdóttir, Margrét Sanders, Margrét Þórarinsdóttir, Sigurrós Antonsdóttir, Sverrir Bergmann Magnússon, Valgerður Björk Pálsdóttir og sá sem hér stendur í forsæti Bjarni Páll Tryggvason. Að auki sitja fundinn og mjög ánægjulegt að greina á því Kjartan Már Kjartansson, bæjarstjóri sem kominn aftur til starfa, velkominn Kjartan, og Hrefna Gunnarsdóttir riddari. Á dagskrá fundarins eru 6 mál og þau eru fundargerðir bæjarráðs frá 23. og 30. janúar, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 24. og 28. janúar, fundargerð stjórnar Eignarsjóðs frá 16. janúar, fundargerð atvinnu- og hafnaráðs frá 23. janúar, fundargerð menningar- og þjónusturáðs frá 24. janúar og 7. mál er breyting á skipan embætta í bæjarráði og lokun 7. mál breyting á skipan embætta í bæjarstjórn. Og við göngum til dagskrá og tökum fyrir 1. mál sem eru fundargerðir bæjarráðs frá 23. janúar og 30. janúar síðastliðnum, orðið er laust. Það var engin óskað eftir að taka til máls og þeir sem ég bara gjörðu svo vel. Kjartan Már Kjartansson gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mér langar bara fyrst að það engin að taka til máls undir þessu lið að þakka bæjarfulltrúum og bæjarstjórn, starfsfólki í Reykjanesbæjar og íbúum fyrir stuðning og velvilja síðustu 5 mánuði. Þakka fyrir heimsóknir og símtöl og sendingar og mikinn og góðan velvilja. Þetta hefur gengið ótrúlega vel. Mér líður bara mjög vel og vona að svo verði áfram. Ég er mjög ánægður að vera að byrja aftur að vinna. Bara takk fyrir mig. Takk fyrir Kjartan og ég held ég tali fyrir hönd allra bæjarstjórnar að við erum mjög ánægð með að fá þig aftur til starfa. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu fundargerðir bæjarráðs 23. og 30. janúar síðastliðnum, þau sem samþykkt geta vinsamlega skifið merki. Fundargerðirnar eru samþykktar 11:0. Næst tökum við fyrir annað mál fundarins sem eru fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá bæði 24. og 28. janúar. Og það er talsverður fjöldi mála sem þarf að taka til sérstakrar umræðu og samþykktar áður en fundargerðirnar báðar í heild sinni vera teknar til umræðu. Og við byrjum á því að fara yfir málefni úr fyrri fundargerðinni frá 24. janúar. Fyrst ber að telja annað mál fundargerðarinnar, reglugerð lóðaúthlutanir, orðið er laust. Margrét Sanders gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, góðir gestir. Þessi reglugerð sem liggur fyrir er að flestu leyti fín og lítið út á hann að setja og gott að hafa góðar reglur og skipulagi kringum svona hluti. Það er eina sem að við erum hugsi yfir, það er að við viljum alltaf þjónusta bæjarbúa vel og ef að ég er að sækja lóð og ég sé þessa fínu lóð sem að er í boði og ég ætla að sækja hana ásamt af því að þetta er bara aðal lóðin eins og við vorum alltaf þegar að Grænársbrekkan átti að fara í lóðarúthlutun að það voru margir sem sátu það að þá er ég búin að velja ákveðna lóð og þá má ég bara sækja eina lóð. Það er gert til þess að fólk sé ekki að hrúa inn bara og flækir að þeirra mati málið sem gerir það sömu leyti af því að það er verið að draga upp úr einhverjum taupoka. En það eru að lóðir eru misjafnlega vinsælar og það er nú ekki oft sem er verið að úthluta lóðum þannig að þá velti ég fyrir mér hvort það sé ekki eðlilegt að geta verið með fyrsta val, annað val, þriðja val og fjórða val ef þetta er mikið á lóðum
Þannig að ef að lóðin sem að mig langar svo rosalega í að bara einhver annar fær hana, þá verð ég bara að bíða til næsta úthlutun sem verður bara einhvern tímann bara eftir dúk og disk. Að það hlýtur að vera hægt að nýta sér tæknina í þessu, þar sem svona ákveðin bestun, þar sem að menn reyna að setja upp einhvað, þannig að ef að þessi lóð sem að var í fyrstu mín, að þá myndum falla og þá getur þú séð bara í forritinu. Ég sé svona bestunar en ekkert í svona máli, að ef að ég er dregin út og það var þriðja val mitt, að þá það auðvitað bara valið, en það reyndar þannig að þetta fer í tæknina, að þá myndi bara koma lóðarúthlutun og þá myndi vera bara, fyrsta val myndi bara koma upp. En ef að menn ekki alveg svona tæknivættir, að þá hægt að finna leiðir út úr þessu. Mér finnst allavega glatað að við erum að reyna að stoppa í eitthvað gat sem að ég samþyggi og alveg sammála, en það vont að við erum að búa til enn frekari ves. Þannig að ég, þess vegna var Sigrún Inga sat hún hjá. Við erum í rauninni, munum sitja hjá, en í heildina þá þetta bara fínast að vinna og gott að þetta sé gert, en að allavega að þetta það stórt atriði að við veltum fyrir okkur hvort það væri hægt að setja einhvers konar fyrirvara inni til þess að þetta gangi öðruvísi upp. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Margrét og Margrét Þórhallsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegur forseti og aðrir viðstaddir. Já, ég kemur undir lið 2 í fundargerðinni frá 24. janúar, reglugerð lóðaúthlutanir. Á fundinum var lögð fram endurskoðun á reglum lóðaúthlutanir sem koma í stað regla sem voru samþykktar í bæjarstjórn þann 18. apríl 2017. Umboð algjörlega ósammála þeim breytingum sem lagðar hafa verið til á reglum lóðaúthlutanir og mun ekki samþykkja þær. Samkvæmt nýju reglum hjónum og sambýlisfólki jafnað til eins umsækjanda með vísan í skilgreiningu fjármálaeftirlitsins á lögaðilum sem fjárhagslega tengdir innherjar. Þessi breyting ósanngjörn og hefur íþyngjandi áhrif á einstaklinga sem vilja búa nálægt fjölskyldu sinni. Í dag búa börn lengur í heimahúsum þar sem staða á leigumarkaði algjörlega óásættanleg. Ef foreldrar og fullorðnir einstaklingar ætla að kaupa sér lóð undir hús og búa hlið við hlið, gengur það ekki upp samkvæmt nýju reglunum, þar sem þau teljast til sama umsækjanda vegna sameiginlegs lögheimilis. Eina leiðin til að komast hjá þessu að einstaklingur skrái sig á annað lögheimili sem bæði óraunhæft og ósanngjarnt. Umboð telur þessar reglur mismunun og óskiljanlega skerðingu á möguleikum fjölskyldna til að skipuleggja búsetu sína með hagkvæmum og skynsamlegum hætti. Við segjum því nei við þessum breytingum. Ég óska að þetta verði bókað. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Margrét, og orðið áfram laust annað mál fundargerðarinnar. Það ekki fleiri sem að kveða sér hljóðs og við göngum þá til atkvæðagreiðslu og umboð segir nei. Sjálfstæðisflokkurinn situr hjá. Þeir sem samþykkt geta annað mál fundargerðarinnar, gefum ekki. Það þá 7 sem samþykkja. Þriðja mál fundargerðarinnar aðalskipulagsbreyting, orðið laust. Margrét Sanders, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og góðir gestir. Þrátt fyrir að ég sé að koma aftur upp bara strax að það verður ekki þannig að ég ætli að fylgja eftir hverju einasta máli hérna á fundinum. En málið varðandi þetta, að þá vorum við mjög hugsi yfir, mjög hugsi yfir varðandi skipulagsstofnun á, ég að ruglast á málum, herra forseti. Það nákvæmlega sama nafn á liðunum, það 3. mál
sem er aðalskipulagsbreyting og 4. mál aðalskipulagsbreyting. Þannig að ég óska eftir að setjast aftur og koma aftur upp þegar þú berð upp næsta mál. Fyrst afsögnar á þessu, kæru bæjarstjórnarmenn. Takk. Takk fyrir þetta og það er kannski við forseta að sakast aðeins líka því að heiti málsins í heild sinni í 3. máli er aðalskipulagsbreyting IB28 og S45 við Hlíðahverfi. Orðið er laust þá breytingu. Enginn hefur kveðið sér hljóðs, þau sem samþykkt geta vinsamlega skifið merki. Breytingin er samþykkt 11.0. Þá erum komin í 4. mál sem er aðalskipulagsbreyting IB9 og OP18 Dalshverfi. Og orðið er laust og Margrét Sandnes Skjörsvæl. Takk fyrir skilning, herra forseti, og þá kem ég að máli mínu. Að við vorum undrandi þegar við sáum, eða skildum ekki alveg hvað lá að baki þegar að umhverfis- og skipulagsstofnunar samþykkir að senda til skipulagsstofnunar til endanlegrar afgreiðslu þessa aðalskipulagsbreytingu varðandi að íbúum í sérbýli fjölgaðum 30 og svo framvegis. Ekki af því að við erum endilega á móti því máli sem slíku, en það eru við í rauninni ekkert að tjá okkur það, heldur frekar að bókunin sem er frá umhverfis- og skipulagsráði, þar segir að athugasemda frestur fyrir deiliskipulagi er til 9. mars og talað var og kemur þarna fram að í febrúarmánuði verður íbúafundur þetta svæði. Þá skildum við ekki af hverju var að því að umhverfis- og skipulagsráð á eftir að hittast í febrúar, af hverju var ekki þessi íbúafundur látin klárast, athugasemdir að berast og síðan myndi þetta vera sent til skipulagsstofnunar. Það sem sú skýring sem við fengum þegar við leituðumst eftir skýringu var að þetta eru aðalskipulagsbreyting og að sjálfsögðu ef að íbúar eru með athugasemdir og athugasemdir sem vert að gefa gaum, að þá fer þetta ekki til skipulagsstofnunar eða verður breytt eða hvað sem að þeir eru að tala En okkur finnst sérstakt að við skulum samþykkja að senda til skipulagsstofnunar til endanlegrar afgreiðslu áður en þetta gerist. Þannig að án þessa bóka, og ætlum ekki að gera það, en þá leggjum við áherslu á að hlustað verði á íbúa ef að það kemur mjög sterk mótmæli frá fjölda að við hlustum. Það er aðalatriðið, þannig að hvort þetta farið til skipulagsstofnunar þá er hægt að breyta þessu, það er deiliskipulagið eftir og allur pakkinn og við getum alltaf breytt aðalskipulaginu. Þannig að við ákváðum sjálfum sér ekki að gera athugasemd við þetta, en þetta er ábending að við skiljum ekki alveg þessa bókun. Það er kannski meira það að þetta hafi verið ákveðið að vera að senda til skipulagsstofnunar svona snemma í ferlinu. Takk. Kæra þakkir fyrir, Margrét Þórarinsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, aðrir viðstaddir. Já, ég kem undir lið 4 í fundargerð umhverfis- og skipulagsráð frá 24. janúar, aðalskipulagsbreyting IB9 og OP18 Dalshverfi. Umboð getur ekki samþykkt þessar breytingar og segir því nei. Við höfum þegar komið með 2 bókanir og ítrekka andstöðu okkar við þéttingu byggðar. Fyrir bókun okkar var lögð fram á bæjarstjórnarfundi þann 17. desember og sú seinni er lögð fram í fundargerðinni sjálfri en hún hljóðar svo, með leyfi forseta. Við í umboð teljum mikilvægt að hafa virt samráð við íbúa þegar kemur að breytingum á aðalskipulagi. Samtal íbúa og bæjaryfirvalda þarf að vera gefandi og virt. Þar sem gott skipulag íbúa byggðra hefur áhrif á andlega og líkamlega lýðheilsu bæjarbúa. Ekki má gleyma því að þessir íbúa keyptu sér íbúðir með það í huga að grænt svæði yrði til staðar og byggðin þekktist ekki of. Mikilvægt er að breytingar á skipulagi séu unnar í samráði við íbúana og íbúakosning verði haldin til að tryggja að hagsmunir þeirra séu hafðir að leiðarljósi. Ég segi því nei við þessum breytingum. Þannig hljóðaði bókun Gunnar Felix Rúnarssonar fulltrúa umbótar í umhverfis- og skipulagsráði. Þetta er virkilega sorgleg niðurstaða
að breytingar á aðalskipulagi hafi verið samþykktar í umhverfis- og skipulagsráði, meirihlutinn, Samfylkingin, Framsókn og bein leið þarf að svara fyrir þessar breytingar á deiluskipulagi. Íbúar svæðisins keyptu sér íbúðirnar með það í huga að grænt svæði yrði til staðar. Með þessari ákvörðun meirihlutans gengið gegn hagsmunum íbúanna og þeim fyrirheitum sem gefin voru skipulag hverfisins. Það grundvallar atriði að mikilvægi samráðs við íbúa sé virt og að hagsmunir þeirra séu tryggðir. Í þessu tilviki hefur samráð verið ófullnægjandi og ljóst að íbúar ekki sáttir við breytingarnar. Umboð telur að í málum sem þessum, þar sem breytingar hafa bein áhrif á lífsgæði og umhverfi íbúa, eigi að halda íbúakosningu áður en endanleg ákvörðun tekin. Ég óska að þetta verði bókað. Takk fyrir bæðingur Margrét, Halldór og Fríða, gjör svo vel. Virðulegi forseti, bara aðeins undir þessu máli að þá finnst mér rétt að koma því á framfæri hér að það verður haldinn íbúafundur 19. febrúar klukkan 6 og hann verður auglýstur vel til þess að ræða þessi mál. Þannig að það stendur sannarlega til að hlusta á sjónarmið íbúa. Takk fyrir þetta. Mér er kannski að bæta aðeins við einmitt mér átti áhugavert það sem að bæjarfulltrúi Margrét Sanders fór yfir varðandi röðun atburða, aðalskipulag auglýst og síðan íbúafundur og svo náttúrulega deiluskipulagsvinnan eftir og annað þvíumlíkt að ef hlutirnir eru eins og var verið að tala um að auðvitað hefði, mér finnst allavega mjög rökrétt að taka málið inn á íbúafund, ræða það þar og láta einhverja ákveðna hluti fylgja þá inn í aðalskipulag, ákveðnu leyti. Ég sé líka og ég heyri líka ákall náttúrulega frá íbúum í Njarðvíkum aukin tækifæri til þess að byggja upp þjónustu og verslun þarna á svæðinu. Það myndast mögulega tækifæri þarna fyrir það, en bara fyrir mína parta svona almennt að þarna ákveðin nýting og opnum rýmum sem verið að setja inn í almenna umfjöllun í kerfinu hjá okkur og ég hef ekki heyrt neina svona umræða að sé einhver að svona reyna að keyra þetta mál í gegn umfram annað eða eitthvað álíka Upphaflega þá þessi hugmynd eins og ég man málið að þá komin töluvert þörf fyrir ákveðna sérbýlislóðir þarna og þvíumlíkt. Það tengt svolítið við ástandi sem var í Grindavík á sínum tíma. Það svona það sem kveikir þessa hugmynd upphaflega ef ég man rétt og ég held við ættum alveg að geta farið í gegnum vandað og góða umræðum þetta og komist að niðurstöðu hvernig sem hún verður, hvort sem það verður að gera ekki neitt eða gera eitthvað þarna sem að muni vera náttúrulega tekin með hag íbúa svæðisins og Reykjanesbæjar í huga. En orðið áfram laust fjórða mál fundargerðarinnar. Og það ekki fleiri sem hafa kveðið sér hljóðs, þeir sem samþykkt geta fjórða mál vinsamlega skifið merki. Og það eru 10 bæjarfulltrúar sem samþykkja sem á móti, það var Margrét, þú ert á móti. Og bæjarfulltrúi umbóta Margrét Þórarinsdóttir á móti. 7. mál fundargerðarinnar aðaltorg nýtt deiliskipulag, orðið laust. Það enginn kveðið sér hljóðs undir 7. máli, þeir sem samþykkt geta 7. mál vinsamlega skifið merki. Það samþykkt 11-0. 8. mál fundargerðarinnar Nesvellir, Móahverfi, breyting á deiluskipulagi, orðið laust. Það engin óskað eftir að taka til máls, þeir sem samþykkt geta 8. mál vinsamlega skifið merki. Það samþykkt 11-0. 9. mál fundargerðarinnar ljósaskilti við Hljómahöll, orðið laust. Það engin óskað eftir að taka til máls, þessu samþykkt geta 9. mál gefið merki. 9. mál samþykkt 11-0. 10. mál Stapabraut 7, lóðarstækkun, orðið laust. Það engin óskað eftir að taka til máls, þessu samþykkt geta 10. mál vinsamlega gefið merki. 10. mál samþykkt 11-0. Nú erum komin að 11. máli, Háholt 21 viðbygging, einhver sem vill stíga á stokk undir þeim lið. Svo ekki, við göngum því til atkvæðagreiðslu, þessi samþykkt geta, vinsamlega skifið merki.
samþykkt 11.0. 12. mál fundagerðarinnar, Suðurtún 5 Sólstofa, orðið laust. Enginn hefur kveðið sér hljóðs, þessum samþykkt geta 12. mál vinsamlega skefið merki. Það samþykkt 11.0. 13. mál fundagerðarinnar með yfirskriftina Stakksbraut 15, breyting á byggingarreit og orðið laust. Það enginn kveðið sér hljóðs undir 13. málið, þessum samþykkt geta það vinsamlega skefið merki. Það samþykkt 11.0. Og við komum þá að 24. máli fundagerðarinnar, neyðarkyndistöð við Fitjar, orðið laust. Hafði enginn óskað eftir að taka til máls, þessum samþykkt geta 24. mál vinsamlega skefið merki. Það samþykkt 11.0. Og nú færum við okkur yfir í seinni fundagerðina frá 28. janúar og afgreiðum þau mál sem þarfnast sérstakrar umræðu og afgreiðslu áður en orðið verið gefið laust fundagerðirnar í heild sinni. Og þar berum við fyrst niður í öðru máli ferjutröð 11, orðið laust. Það var engin óskað eftir að taka til máls, þessu samþykkt geta annað mál, ferjutröð 11 og fundagerðin frá 28. janúar vinsamlega skefið merki. Málið samþykkt 11.0. Úr fundagerðinni einnig 3. mál til sérstakrar umræðu, Sólvallagata 12 gistiheimili, orðið laust. Það enginn kveðið sér hljóðs, þessum samþykkt geta gefið merki. 3. mál samþykkt 11.0. 4. mál fundagerðinar ber yfirskriftina Valhallarbraut 744, orðið laust. Það var engin óskað eftir að taka til máls, þessum samþykkt geta vinsamlega skefið merki. Það samþykkt 11.0. 5. mál fundagerðarinnar, Vallargata 26 Svalir, orðið laust. Það var engin óskað eftir að taka til máls, þessum samþykkt geta vinsamlega skefið merki. Það samþykkt 11.0. Og að lokum ætlum við að taka fyrir 9. mál úr fundagerðinni frá 28. Umsókn framkvæmdaleyfi vöktunarhola, orðið laust. Það var engin óskað eftir að taka til máls, þau sem samþykkt geta 9. mál vinsamlega skefið merki. Það samþykkt 11.0. Og þá loksins komið að því að gefa orðið laust fundagerðirnar í heild sinni. Margrét Sanders Gjörsson. Forseti, bæjarfulltrúar, góðir gestir. Það örugglega búið að ræða nóg Hljómahöll og ekki ætlar sú sem stendur hér að fara að ræða efnislega neitt bókasafn eða neitt annað. Varðandi geymsluhúsnæði þá kem ég eingöngu upp að benda á að þegar að stapinn svo kallaði var málaður í þeim litum sem var málaður núna, blái og eitthvað, bara breytingin á litnum var stór mál frá arkitektunum séð. Að þetta hönnun og það mikið mál að breyta allir ásýnd á þessu listaverki sem að arkitektunum kalla stapan. Mér langar að benda á það fyrsta ábending að það þarf að skoða vel með þetta húsnæði, þessa viðbyggingu, hvort að við séum einhvað að eyðileggja heildarásýndina. Í öðru lagi þá langar mig bara persónlega að nefna að þegar að var gerð framtíðarsýn fyrir bókasafnið þá var verið að tala mjög marga fermetra fyrir bókasafnið sem að ekki gert ráð fyrir í flutningi bókasafnsins hérna í Hljómahöll og Stapa. Og menn geta verið óánægðir og ánægðir og eitthvað svoleiðis, en ég bara að horfa til framtíðar og ekkert að hafa neina skoðun á hvað menn vilja gera í þessu máli. Þetta einungis ábending. Að við erum að tala 152 fermetra stækkun á núverandi fyrstu hæðarbyggingu. Það sem að ég hef verið að velta upp í þessu samhengi að við erum öll sammála því held ég hér að við erum ekki tilbúin að fara að byggja við Stapan fullbúið bókasafn.
Ég held að við bara teljum fjárhag sveitarfélagsins vera þannig að við treystum okkur ekki í það. En við vitum ekki hvernig við verðum til framtíðar. Erum við að fara að flytja bókasafni og þá erum við að fara að flytja það hér, hvað ættum við að gera og svo framvegis. Ef við erum að fara í stækkun eða byggingu, þá eflaust hugsanlega kannski ráðlegt að horfa þá til framtíðar, þannig að við munum til framtíðar þá vilja tónlistarskólanum starra pláss eða rocksafninu eða stabanum, ég veit það ekki, að við getum hugsanlega að hannað bókasafn þá við hliðina á Hljómahöll í fullri stærð eins og við sjáum til framtíðar en að borða fílinn í bitum. Þannig að við munum horfa til þess að núna eru einungis tekið í notkun þá 152 fermetra stækkun af því sem erum við núna af því að við þurfum á því að halda en til framtíðar myndum við síðan halda áfram með viðbyggingu eða það sem við viljum gera. Þetta bara, það svolítið synd að horfa ekki lengra heldur en bara núna fyrst að við erum að fara í svona stækkun. Vinsæl ábending, engin bókun, þannig að vonandi verður þetta tekið til greina. Takk. Engin bókun, sagði hún. Orðið áfram laust. Halldóra Fríða, gjöra svo vel. Virðulegi forseti, já það gott að fá vinsamlega ábendingu og eins og kom fram frá þeim verkefnahópi sem vann í upphafi þessa verkefnis, þá stóð þetta einmitt alltaf til að við værum að fara hér í húsnæði þar sem eru möguleikar til framtíðar. Þannig að þetta bara mjög jákvætt inn í þá umræðu og smellpassa bara inn í það sem við höfum verið að ræða. Og við erum svo sannarlega að eins og bæjarfulltrúi Margrét Sandis hefur svo oft nefnt hér í pontu að reyna að borða fílinn í litlum bitum. Takk fyrir. Orðið áfram laust fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 24. og 28. janúar. Það ekki fleiri sem hafa kveðið sér hljós, þeir sem samþykkt geta fundargerðirnar í heild sinni, fyrir utan náttúrulega þær sératkvæðagreiðslur sem átt sér stað, vinsælast gefið merki. Það eru samþykktar 11.0. Þriðja mál á dagskrá fundarins fundargerð stjórnar Eignasjóðs frá 16. janúar 2025 og orðið laust. Það hefur ekki kveðið sér hljós hérna, mér langar aðeins að það sem ég satt þennan fundi í forfjöllum formanns bæjarráðs, kannski rétt að tæpa aðeins á svona nokkrum atriðum hérna úr fundargerðinni. Við erum náttúrulega hérna mjög áhugavert fyrir mig sem bæjarfulltrúi að fá að koma hérna aðeins inn á þennan vettvang og setja þennan fund. Fyrir að fyrsta þá fann ég náttúrulega bara fyrir, ég veit ekki hvað er rétt orðið, það er kannski fullt dramatískt að tala mikið þakklæti en ég var samt bara svolítið stoltur að því að okkur hafi hugnast að setja á fót stjórn Eignasjóðs hérna á þessu kjörtímabili. Því þarna inni verið að vinna gríðarlega mikilvægt starf fyrir rosalega stóra hagsmuni í sveitarfélaginu og þetta snýst ekki bara hvort að húsin okkar sé í lagi eða ekki í lagi því það eru svo miklu fjárhagslegir hagsmunir sem eru þarna undir líka. Og sjá hvernig starfsmenn bæjarins eru að passa upp á hagsmuni samfélagsins okkar og fjármunum annað þvílíkt þótti mér bara mjög aðdáunarvert og líka bara hvernig við erum með töluvert að fagfólkið þarna inni í þessari nefnd, í stjórninni, réttara sagt, og bara hvað umræðan þarna var heiðarleg og hreinskiptin á þess að væri eitthvað svona pólitískir hagsmunir að tósast þarna á, var bara mjög jákvætt fyrir mig að vera vitni að. Og við erum auðvitað með þarna til umfjöllunar allar þær framkvæmdir sem í gangi í leikskólunum, nýframkvæmdir og viðhaldsframkvæmdir sem í gangi og það að nóg að taka. Risastórar framkvæmdir í grunnskólunum okkar og allt niður í litlar framkvæmdir líka. Á þess kannski að fara að tíunda það allt saman sem við margoft verið farið yfir hérna á þessu vettvangi að þá langar mig kannski að staldra eins við
Sjöunda mál sem Háaleitiskóli, frístundahúsnæði. Þar til dæmis að komast til vinnslu mjög svona spennandi verkefni sem að kemur hún á borð Eignarsjóðs í þessu tilfelli að miklu leyti vegna frumkvæðis starfsmanna sem starfa þarna í skólanum eða stjórnenda skólans. Það sem menn að skoða lausnir bara til þess að mæta þeim áskorunum sem eru í skólastarfinu og þau fara nokkuð vel af stað með það og margt sem lítur vel út. Mér langar að leggja það til að við fundin að við vísum þessum lið sérstaklega 7. lið Háaleitiskóli frístundahúsnæði til umsagnar hjá menntaráði. Það sem það kannski bara svona eðlilegt að þau fái svona aðkoma að þessu máli og langar að leggja það til að við munum gera það hérna á fundinum. Áður kannski göngum til atkvæðagreiðslu það, þá orðið laust fundargerðarstjórnar Eignarsjóðs áfram, ef eitthvað vill. Ok, þá vill ég leggja það til að þessi samþykkja að vísa 7. lið Háaleitiskóli frístundahúsnæði til umsagnar hjá menntaráði vinsamlega skíða merki. Það samþykkt 11-0 og þau sem samþykkt geta fundargerðarstjórnar Eignarsjóðs í heild sinni vinsamlega skíða merki. Það samþykkt 11-0. Já, ég get vist ekki sest niður, ég hérna að stýra þessu, ég ætla að fara að gera það því ég talaði svo mikið. En við erum komin í 4. mál fundargerðarinnar sem fundargerð atvinnu- og hafnaráðs frá 23. janúar síðastliðnum. Orðið laust. Það hefur enginn kveðið sér hljóðs og við göngum til atkvæðagreiðslu fundargerð atvinnu- og hafnaráðs frá 23. janúar. Þessu samþykkt geta vinsamlega skíða merki. Fundargerðin samþykkt 11-0. Fundargerð menningar- og þjónusturáðs frá 24. janúar 5. mál á dagskrá. Orðið laust. Bæjarfulltrúi Sverrir Bergmann gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, bæjarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég kem hér upp undir fundargerð menningar- og þjónusturáðs frá 24. janúar síðastliðnum til að fara stuttlega yfir nokkuð mál. Það þarf að fara fyrst í fyrsta mál en það menningarsjóður. En það ég ætla bara að vekja athygli á því að það búið að opna fyrir umsóknir í menningarsjóð Reykjanesbæjar. Það sem hægt að sækja styrki í ýmsu verkefni sem hafa það markmið að efla menningarlíf hér í Reykjanesbæ. Ég hvet alla sem hafa hressandi hugmyndir til þess að sækja í sjóðinn en það opið fyrir umsóknir til 10. febrúar og sótt í gegnum Mitt Reykjanes sem einmitt að finna inn á mittreykjanes.is. 3. mál, kynning frá Reykjaneshöfn vegna komu skemmtiferðaskipa. En sviðsstjóri atvinnu- og hafnarsviðs og formaður atvinnu- og hafnaráðs mætti á fundinn til að ræða átak í markaðssetningu Keflavíkurhafnar með það markmið að laða smærri skemmtiferðaskip. Einnig óskuður eftir auknu samstarfi við menningar- og þjónusturáð og var því ákveðið að halda samráðsfund milli ráðanna síðar í þessu mánuði. Og svo það 4. mál 30 ára afmæli Reykjanesbæjar en menningarfulltrúi Reykjanesbæjar fór þar yfir lokaskýrslu viðburða tengda 30 ára afmælis Reykjanesbæjar. Gaman að sjá alla þessa viðburði og sérstaklega gaman að sjá hversu góð þáttakan var í þeim nánast öllum og hvet ég alla sem geta til þess að kíkja yfir þessa mögnu skýrslu. Fleira var það ekki. Takk fyrir. Orðið laust. Ekki fleiri sem að kveða sér hljóðs. Mér langar bara að taka sérstaklega undir bæjarfulltrúa Sverris um að skoða aðeins inn í þessa 30 ára afmælisskýrslu sem að var tekin saman. Gríðarlega gaman að sjá hvað voru margir flottir viðburðir og hvað var hægt að gera mikið úr því sem lagt var til á þess að vera með eitthvað bruðl og mikið íburð í því. Rosalega gaman að sjá hvernig það og skýrslan á að vera aðgengilega á vef Reykjanesbæjar, minnst að kosti undir fundagögnum þeirra funda sem þau verið til umfjörnunar. Við göngum til atkvæðagreiðslu fundagerð menningar- og þjónusturáðs, þau sem samþykkt geta vinsamlega skíða merki. Fundagerðin samþykkt 11-0. Þá eru komin að 7. máli sem breytinga og skipan embætta í bæjarráði. Hérna að ræða afturhvarf frá tímabundum skipunum sem að voru til staðar í stjórnskipulaginu hjá okkur meðan að bæjarstjóri Kjartan var í veikindárlogi. Og breytingin þá þess eðlis að Halldóra Fríða Þorvaldsdóttir kemur aftur inn sem formaður og Guðný Birna Guðmundsdóttir sem varaformaður. Orðið laust þessa breytingu.
og þau sem staðfest geta vinsamlega skefið merki. Og síðasta mál fundarins er 7. mál sem er breyting á skipan embætta. Og hérna erum við að fjalla tímabundnar breytingar sem voru samþykktar á fundi bæjarstjórnar þann 15. nóvember. Við erum að tilkynna að þær séu að falla á gildi og það verður þá þannig að Guðný Birna Guðmundsdóttir verður aftur forseti bæjarstjórnar og Bjarni Páll Tryggvason verður fyrst í varaforseti. Og þetta er að sama skapi vegna endurkomu Kjartan Más Kjartanssonar í bæjarstjórnarstólinn. Þeir sem samþykkt geta þessar breytingar. Ég þarf ekki að bera þetta upp eins og ég skil málið, þar sem við erum að bara tilkynna tímabundnar breytingar og ráðstafanir séu búnar. Ég veit ekki eins og hvort við erum að kjósa þetta. En við skulum samt gera það er betra. Þeir sem samþykkt geta breytingarnar á skipan í embætti, við sjálf að skefið merki. Og það var allir sammála því. Þannig að við erum að gera hlutina hérna rétt. Já, þá er bara mælendaskrá tæmd og ekki fleira sem er að dagskrá þessa fundar. Fundargerðin verður nú yfirlesin og undirrituð rafrænt í samræmi við fundarsköp bæjarstjórnar. Forseti, Já, má ég aðeins áður slíkur? já og þannig að við ætlum að fara að lesa og meðan að við lesum að þá ætlar Kjartan Már Kjartansson að fá að segja nokkur orð hér. Já, forseti, ég gleymdi hér áðan þegar ég var að þakka ykkur og öðrum fyrir stuðning og velvilja að þakka sérstaklega Halldóru Fríðu Þorvaldsdóttur sem að sinnti starfi bæjarstjóra í minni fjarveru fyrir einstaklega vel unnin störf og gott samstarf. Hún leitaði upplýsinga og stundum ráða en það í upphafi en svo minnkaði það alltaf minnkaði sem sagði mér að hún var alveg örugg á því sem hún var að gera og ég vil þakka kærlega fyrir Halldóra bara vel unnin störf og gott samstarf. Kærlega ekki verið Kjartan. Og eins og áður hefur komið fram, það er ekki fleira á dagskrá og ég segi hér með 690. fundi bæjarstjórnar Reykjanesbæjar slitið.